uyarılar. Bakın bu tarafta güneş ve gezegen sistemi, yan tarafta ise Arap sistemi yağı. Galileo amcamız ile yağ yuvarlak her yere. Adamın ağzına nereden öğreniyor bunları? Bakın, Kur'an-ı Kerim'de birçok mesaj. Ayetlerin sonunda fark ettiyse hep şöyle. Helâ tefekkirûn, hiç düşünmez misiniz? Helâ tâkilûn, hiç akıl etmez misiniz? Yani bakın bir gün en basiti hocam sakız oruç kullanır.